braćo i sestre sa svih strana, setimo se Vidovdana, sačuvajmo svoju istoriju i kolevku srpsku, Kosovo i Metohiju. Sačuvajmo bisernu ogrlicu u kojoj su ti svi amaniti, Vukovu azbuku i ćirilicu, najlepše pismo na planeti, i govori lepo, srpski, kao i ja, da ti se anđeli s neba nasmeše. Srpski jezik je poezija, samo ptice pevaju lepše. Evo, dragi prijatelji, dragi Ćiličali, ja predstavljam udruženje čuvara srpske tradicije i običaja Prela i Nosela. Inače, sedište udruženja je u Donjoj Toplici kod Mionice. Dolazim iz legendarnog Nišićevog kraja, a samo Lazari su se na privremenom radu. Pa, pošto je Dobrica Erić, počasni predsjednik udruženja Ćirilica i moj veliki prijatelj, i iz knjige Razapeta zemlja, Razapeta Srbija, ja ću ispričati jednu pesmu, kratka je, nosi naziv Posrnula si Evropo. Posrnula si Evropo, uzalud raskošni gradovi i ostrvlje koralno, truliš iznutra, Gospo, i slozavaš se moralno. Zar i ti u hajku, u Srbobrst, u toj lordovskoj odeždi, u svom gospodskom ruhu, pobedili smo zajedno kukasti krst, a sad se priklanjaš vampiru, zloduhu. Nije nam zbog Beskorenovića, Amerikanaca, koji još boluju od zlatne groznice severne. Oni su ubili 30 miliona indijanaca, pa nemaju više o čemu da prave kaubojice westerne. Nije nam zbog azijskih i drugih osvajača. Znam da ni tebi baš ne prija mnogo pesmanjina. Poželeli su se srpskih robinja i harača. Hteli bi da danak u krvi traje još 500 godina. Nije nam zbog ostrojnjenih Švaba i pape Jovana III, 5, 7, čije žezlo je kama. Oni su davno krvavili njuške i šape u srpskim avlijama, u srpskim svetinjama. A zašto ti, Evropo, gorda, ledena, koju smo ubrajali među svoje božice, zašto ti protiv Srba, protiv svojih čobana, protiv bedema koji te zaklanja od azijske groznice? Pala si i ti s Berlinskim zidom. Misliš da se uznosiš, a ono potanjaš. Šta bi sa tvojim ponosom i stidom? A šta tek sa Bogom, kome se tobož klanjaš? Stići će te naše jame i golgote i zemlja suzama i krvlju posuljena, ako tvoji potomci skroz ne porobote, ispaštaćete do 7. kolena. Posrnula si, Evropo, uzaman raskošni gradovi i ostrvlje koralno, truliš iznutra, Gospo, i slozavaš se moralno.